Ҫамрӑк ӑрӑва ҫирӗп пӗлӳллӗ, тивӗҫлӗ шайра пӑхса ӳстерес ӗҫре тӑван чӗлхене вӗрентни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ачалӑхра тӑван чӗлхе урлӑ илнӗ пӗлӳ кирек хӑш ҫыншӑн та малашне ӑс-хакӑла аталантарма, тавра курӑма ӳстерме пулӑшать. Ҫак тӗлӗшпе чӗвӗлти чӗкеҫ вӑйӗн тӳпи пысӑк. Ача яланах ҫӗннине, урокра вӗрентменнине пӗлме тӑрӑшать. Чӑваш чӗлхин Пӗтӗм Раҫҫейри вӑйӑ конкурсӗ кӑҫал 10 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа пӗтӗмӗшле хӑнӑхтарусен пуххине пичетлесе хатӗрленӗ. Кӑсӑк та шӳтлӗ ыйтусем ачасен пуплев культурине ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахсемпе тата фразеологизмсемпе, грамматика формисемпе тата синтаксис тытӑмӗсемпе тӗрӗс усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫул чӗвӗлти чӗкеҫе 5000 ытла ача хутшӑннӑ. Кӑҫал 18 пинрен иртнӗ. Ку кӗнеке маларах тухнисене пӗр ҫӗрӗпе тӗштерет. Вӑл пуриншӗн те усӑллӑ пуласса шанас килет. Вӗренекене ҫитес конкурса хатӗрленме, хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслеме, вӗрентекене кӑсӑк урок ирттерме, ашшӗ-амӑшне вара тавракурӑмне пуянлатма, ашшӗ-амӑшпе хӑйӗнпе ачисем хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме. Ашшӗ-амӑшсем тархасшӑн вӗсемпе ачӑрсемпе пӗрле шутлӑр, ӗҫлӗр. Пирӗн шел пулин те хальлӗхе ашшӗ-амӑшпе ачисене пӗрле ӗҫлеме пулӑшакан кӗнекесем ҫукрах. Эсир пулӑшсан кӑна пирӗн чӑваш чӗлхи ҫӗр ҫинчен ҫухалмӗ. Тутар, Пушкӑрт, Самарпа Чӗмпӗр, Эрӗнпур тӑрӑхӗсенче пурӑнакан ачасем хаваспах ҫак конкурса хутшӑнаҫҫӗ. 10 ҫул хушшинче чӗвӗлти чӗкеҫ кашни чӑваш ачин ҫывӑх тусӗ пулса тӑчӗ. Халӗ унпа тата тӗплӗнрех паллашма май пур. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.